Otto, Juan Chino, Lalo, Pulga. Toda la banda que está con nosotros en la plenitud. ¡Ándale! Porque lo de hoy es super dengue. Super dengue. Super dengue. Pero el que sí, arriba, arriba. Esta noche, Henry toca la banda que nos acompaña. Arriba. Jóvenes, lamentablemente el tiempo no nos alcanza para nada. Y bueno, pues en esta gran ocasión felices y contentos de haber estado con ustedes. Gracias por la invitación que nos hicieron. Y nos vamos hasta la cabina, hasta el escenario, pero antes tenemos el disco compacto para todos los jóvenes que nos estaban pidiendo. Tenemos el disco compacto a la venta para todos y todos ustedes. Ese mira que nos acompaña. Saludos a Francisco Petraza del Grupo Actual. Ahora que sí. Ándale pues. Bueno, pues esta noche nos vamos hasta el escenario de nuestros grandes amigos, familia Vargas, amigo, con Macaxi con ustedes.